Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya Nchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom ya itonigo enkale yuerengia na boigo ekogokie liso yao chingagi ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yegotoka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo eywerangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eywere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo watu wote na Kionga chinsainye mnoge koreta gochasore na Wilson Makori asenchira ye bimanyererio bwateno kana asenchira ya Mariogi na boigo nsemeria Mariogi ne chibicha akorokwa Kevin Ngeri kana nsekenko ya manye otantani bondu bonse botayo aya naroto kwarganiri ase kionga chinsainye lakini rero igotoro no mogoko moniki ari nyumba negenderete korosigwa na indi yarorekani ng'omong'ino yonere Nyasaye omokonyire ikiagera nanyoro musamario muya mong'ino orio menyete no botako bwere ne chinda nsemo ya Chaburuti Marani uchaka kwagachire nyumba n'abantu bokugania okuya emega yetibi yagetembe kumumurekera ikonto gane tikone orama kenraria
bona ga siasa ya one time two time tega to kone kene gionse ase miake tiga tebere koratiga siasa toe amagendro na kukubulia kwa boli gulit kulia lero guchiasa barae twenga ke ga yembura egere na likira simeku nikikoma tore kusikanga abantu basimeke ke yembura egere kinyare kubwata abantu banyito banyori ndagira aremi nigo baboli gusimeka ebimeri bibira abaerige saligia na gokenia inchara imeyense ya Kenya. Abamenyi bekenyoro gya Chaburutie yigotoka imeyamara nimeye bunge ya Kitutu cha North county ya Kisii nigo bari no mogoko kubwatekana ne kolekyo mutakano yo mubi myaka 55 kwagachirwe nyomba eyo abereka gutwerwa asamatko amagega moyore noko ganyokuya Richard Okari oyoboigo nigo anekia buna oyo onyorire obogwenda tekorwa ase enyagitari matukata toka mayegeta seni kyegetembe kumurekera omongina osumugano bomongino yubna Daniel Ontiri agotumanya namatuko hatatoka aitire kurugeta seni kyagetembe kemurekera asoroboti ruabene uro ruakorwa eikiga igoro yobogima bumutakano iga w'imyaka 55 koromarani ase county ya Kisii yurenge kolera kubolia gukonywa tenena twana goite nyomba no mwisi kinarangi no mwana uria twana twararese kone nyombe tarweti ese ribati kuwatikana nayo omongino yiga nigoritukulia rero anyora obuya nanare nekyakogokera kuwatikana no kwagachirwa enyombenya n'umusamali muya omonchuria no mwanasiasa Moske Richard Okari kurwa sensemo ya marani iyo ritukulia rero yaringe kobekwa mabati na komwa egetambokero abamenyi bensemiyiga bagokera tetotangene community ya Banyagatanyi turi no mogoko monene asengencho yo mongino yo atwarire mechando yo korara nyomba buna monyero chero chiaria ya bwate chinda chinyinge tare korara buya akarwara magoro tare konyara gotacha lakini rero igotoro no mogoko moniki ari nyomba negenderete korosigwa na indi yarorega ngo mongino yo nere Nyasaye omokonyire ekiagera na anyoro musamali omuya akanyara gotena monere bono nakekora muri nyombe ya tenire ya kuri nyombe nya tegetagota ngambu ya mono sana Richard Okari asinge njugo twara mabera oyo mamu minto okonyiruga ni onyigwito mogoko monene asinge njo egegasi akorikanira ni oyo gukumia bateba okugania nkoraroro kugusira abantu bale namaganio au na mono chinga kichiga abantu abange bagenderete goetera emechando mamu amenye irobo komu buiserwa akogoterwa gosabirira amenyerete usokonyore kiria nyore na kiki no bure muna bwa muchande sana magega yugo chakigwa kwagachwa kwenyombe omongina kwamboka kubwatekana n'ichinda chinyingi chiyo chialinga somobero ye konye chianyura manyinga mange nigo amenyekigwa sinyagitari ilio gusibigwa kulingoligwa na kubwenigwa amarwerende ayoboigo aratoka somobero ye kubwatekana n'emyaka n'ichinga kechoboigo baireneria mbuye mono boigo gocha segeta seni kyagetembe asoko basomo stali obusio gosiro mogusi omongina kagocha kurunya gitari igagocha so nyombenya aigubuya nkurubutheregeta seni kyagetembe kuruiga se county ya Kisii litrene ngurko Daniel Ontiri Biamano Daniel Ontiri na biamana asingencho ya bari no kuganyo kuya ko mokonyo mungino yo ngari bona batokorara bya ekarora ni twarenga bya egokorekana busyo kiraritko tembe na mbeyemo kumurekera ari asibinyero bito barayi bale chiabisi nigo baboligwe koenekeria abananchi amagendero na gotika siasa chia mapema kukwana chinga kichige karona amenyi banyetieko imeye county ya Kisii nigo omugaso orero Moske Andrew Maubi abolirie gutumika emitandao bya na gukwanira abasae elio konyora amabaga abo yechigasi dipo na sanya niga batumanya asinchire karamu abarai aho nigo bono baboliwe goikirania magenderero ase binyoro gochia 7 inchi
wanchiria konde gotaiyo anene buna bariete chira chingaki iche kampeni ukwana ime ya nyatieko eyo gotoke bunge ya Kitutu Chache South nigo oyo ligetie kerogo kyobo bunge chinsemecho Dr. Andrew Maubi atebirenga goika abana inchi basaba magenderero kurwa asabarai demand for service yani mwana da oshurutisha abantu babetere babaretere service ya ino amagenderero ino abaikere keka ndi right ya ino wakana mureba anga sentere ya mogosiyende unoko boro mugati chiso cha mambia wakana de bango tayari ikonto kane tikone wala magenderero ona kasiasa ya one time two time tega to kone kene gionsi asemi yake tega tebere bunge ke kufunwa February 2027 ndio autoko manyambichi na mbivu komentana yuni gobono aboli abarahi gotumeka social media gose emitandao asencherengija elio koikera abantu bonsi abarahi barase biroko babwateri bagari okwenda parliament babwate platform parliament social media tagiero bagotumia na beko ira ujumbe batie ko ira saba na inchi wrong platform abarahi babona to bakongwa mangana adia mbali pale bego bego from the president to the deputy back legislature yons baruwa sobai karanse judiciary ne chinde magana kwa na social media na yoko na gukwana sana abantu ekerenga kiabarai anena sokurwanerera komoni mwananchi no kubeka emirobero ya bobosio na boigomokia boko barwanerera buna bagenderete kwirwanerera chinga kibarase bunge gosase senate igaje babunge karachibes cyaba cyatereni gose omondo go balance bitabu bye chibese salary and remuneration commission karaba tebire nango na chabari chibese amaina wajumbe guswale gendo ke serikali kirage ndere onye mangana watara kalendo ke tarashughulikira aya bana inchirende igo a platform where National Assembly gari gose Senate no abarai bago canvas no bago kwanera mangana ya kuraiga ewodi ya nyatieko bunge ya Kitutu Chache South iliane ndipon asanya abamenyi bewodi ya Masige East korwa ase sublocation chia Masisi omokonge turwa na Kyobegi niyo basangerekana litkolia lero na kwegwa ebimeli anene ebimeli bye chia avocado chia as abo asumurubirio oyo boigo uragwa na serikali enene na boigo neliye county linde bukinia obolendi bwendagera bwekerano bo Mosakito Gilbert Kobi nigo alenga sensemeyo na gutwarira roboti ore abamenyi abo nigo basemi wegweso ya asoburimi weti avocado chiria chia hash asengencho na chio charorekanire gokoria buya ase chiro yankaneria ikinse cheisiko korengana nabo nigo bago akambia gochia ase serikali twabere no mogokorero asokoletero chimbe ujia hash avocado ase tuaje chinguru ase tuaje ya kioni bigo umugabano itumbi mona asokoroberie meroberie yegayons yo toaje hash avocado egogera na intu konyento chiganitie to chinyoe egere chiro chigotokora egogera ukwama kwabo kore bwangu naende echikwama chinyinge omurubiri oyo igo nigo uragwa na serikali enene gwetera ase wizara y'oburimi gusira abananchi gukinia okonyora kwabo nabo igo gutwara endagira egere chinyara gotoa matunda nabo okonyora kuruga ase avocado jiga twanyare koba togosomia abana gwetera ase chiro chio mbia mono omugabano oito mbia mono omwesi oito Michael Mutume
mbia mono ase bali bonse mwagwateranire ase gotoretera ingune biga ase location yeito ayonsi nigo akwa buronge na gwitirana gwitira ase ukubwatana kwa bakonyi babagambi kurwa ase ensemo ye sublocation ya Turwa Masisi Kiobegi na Omokonge na mona abande abagambi nigo batebire mbuya guki ase serikali nene ase ukunyura abananchi ba kawaida ase birengo byo kubayi meri bingabu nebiga eri banyako bagwetenera kero bakora buri mibwabo turega Kionyo for distribution ya avocado. It is a project here national government to ensure that abananchi basumikire avocado egere tonyare kutwara food security asense yaito iyi project yiwe yareta twengake igaye mbura egere nalikira simeku nikikoma bare kusitanga abantu basumeke ngaye mbura egere kinyare kubwata abantu banyito banyore ndagira ikirenga ya serikali iri nene ne ye county no gutwara abananchi babwate ndagira boikiranu aso ogokora burimi ao egento to semi to kwa abantu abayiga bakirende buyamba kisimeka se cyombe kigo kisalya bakisimeka se muhondo buya ne cyafukade jiga bamekishuwa bakitugire kibe kinene egere ni future kikikoro ki results investment ya serikali ya national government ya kolire okyasaba nanyi kuribotria Gatembe TV kurwa se ensemo ya Kionyo Masige West constituency ni Abubasi county ya Kisii Mareta Nenche Gilbert Kobi Yori ya nyama ya yuere ya moyabo ase chiria chigo chigokora obochori oboke mu MCA ase kerukyo bo MCA sobochori oboko buigo buri bosio ase tariki 25 nebere motinyo kominari mu mokoyega ni kiama kia UPA bakoroga no mo chief coordinator wikiamekyo korwa ase county Nyamira Moske John Muriasi barai ao nigo batebire buna obochori obuiga nigo barachie kubarabeka eratiri abarwanereria bonsi abarachie korokia eganga yokurie kirogwetera ase etigiti yekiamekyo kia UPA Fadgad Gesemba niga gotumanya Ewodi ya nyamaiya irene bituo 19 nigo yabeire asigeka yetaniti emyaka ebere patabwati omo MCA maiga yoyo kabeire omo MCA obo Elijah Osiemo oyo osiretio bogima bwaye wetera sumo basukano omobe bwepara kitogo chokora uchaguzi to make sure na party to ya UPA a candidate ya chorirwe nelio inere njira ya myokoro kuna matiangi nere to bwate Nigo ekiama kia UPA bachakire emeroberio yogocha gosokia umurwaniriri oyo orachie koyeirurukia ibandera yekiama ekyo ase obochori oboke orachie gokoreka chitariki 22 omotieni oikominarimo umwaka oyo iga totu chaka obochori weito bana bwanyama ya ward katotu gokore obochori weito we aki abantu barachekera barachese tonyora babere basatatu yatokwanda se chitebe tobaye chikadi chitu ne chikadi chitu cha UPA bake chikura kulengana matora chesira abantu bangana igobano monto jogochora ndoni jokora upendeleo bose tokuru ticket direct yatogochora una abantu bigira ndo bagoteba abato chikokorabo aya aso kogendera college stabantu baita sifati ya UPA na echirani itomata Migori Omapei County asingenjo ye election yerebosiga iga tarehe 27 Jumapili 11 koto ikira sobonge kotebya abantu nga eraundi ye UPA tobwate kukwana ase abizi yomo MCA onyamaya nigo igatia bamenyi korwase county ya Omapei aboigo abagere abo bamenyete ase ward ya nyamaya bakwanire igoro yobya bukomosira Dr. Fred Matiang'i ase ganga yokorigia oburai bwense na nimeshukuru kama Matiang'i amesimama kwa president. Tuko na usuni, tulichagua chama cha ODM na hakuna pale anatasapelekea. Sisi tuna uchumi ya watoto ya school fee, tuna uchumi ya wamama hata ya biashara. Tumedanganywa na maneno yenye hazifanyiki. Imefika wakati lazima Kenya ibadilishwe, na mwenye akona uwezo wa kubadilisha Kenya sio mwingine bali ni Daktari Fred Matiang'i. Sababu
miti mizuri ionekana kwa matunda yake. Tukiangalia Fred Matiang'i wakati alikuwa kwa serikali, amelibadilisha Kenya kwa namna ya idara ambaye alikuwa. Kingo reporter Agatembe kurwa Iganyamaya, West Mugirange County ya Nyamira, Jeff Atigard, Isemba. Pia manofat gad karasan semiyo na ekerotoko andaya matema kurwase kenyeru kyanya bione ewodi eli yabokera ase bunge North Mugirango nigo yabolirie abantu usibali muno ko nomoyo bugwancha kubakonya eli omwana obo asoe ase a university kwanangana nangina omwana oyo asirieta Helen Nyembeki nigo akorera buna engenchaki ndi abana baye batano asobota kobwere ya mubereire egurubenene nabono nigo akubolia bantu noko bale no moyo bugwancha bamukonye umwana oyo andre ose andre ase eskuru eyo ye university buno musekito korwa ase ensemeyo agotomanya ngoikagaiga ase kinyerekiga Kenya bione ekyo gotukemeye wadi ega yabokeira ebunge ega ya North Mugirango stokumire na amono musubati Helen Nyambeki bali amona abana baye vetu matete asaba gendrete kwicanira nka kitariki niko kigendrete kweringa mwana oyobo asereta Prudent Kerubo atakire goswase University ya Eldoret iyo arangeliwa. Then Kiabonyor High School feel kwa ngumu, but our principal Mr. Richard Ariamba aliniacha nikasoma free kapata B+ na saif imekosekana ya kwenda campus kulengana mo nangina igo agoteba buna gendere ko bagagukinya abana baya muno butako bonene inyorekane nga umusacho ye niganyarete ko bagagusirubuge mabuaye na kumutegera abana baiga asaba kinerio bokomwe bororo inyorekane boigonga nigo batabwatinga goikanonya nendemero mwako na beta gagusira abantikera nabere genkongangana na abana abasebi barua ngokora na kukoragera na kuwesiri na kukosoma ini yaike iro mwana akalire koro ku Prudence Kerubo nyorire B+, lakini bana njerate yonko moira school nandi nimbwata abana bande kuchinsa bakoma timbwati ase nkore matimbwati ondogo nkone inko andeke barua twanda na abana twakora twamakuragira nsaiga mune offensive igetiga nansa binoro mugondo kambwate bana mbwate mbatana nigento kolengana mo na Philip Nyauma oyoro musamaria akorera buna batemete ko musomi umwana yo ase skureria ya Kiabonyoru wika akanyore grade ge B+ asibona takire goswa ase university chitariki 25 cy'umutinyiga na wika bono tibaranyora kindi gyonsi ekyo kira mukonya tukunyara ko bwa goswa ase university yiga yarugeye ndina ire skuru Kiabonyoru abasomali no principal akamwanjira akasoma for free kwa gokole school. The girl was very disciplined without any problem. I was shocked this morning in Agoja Gorda ngosa abasomalia the honorable Josh Nyamoko mujumbo ito honorable Janua, honorable Governor Amos Nyaribo, all leaders from diverse quarters kwa nyumano nera endelea masomo yamate bono nigo yatambirio koboko kwaego kya saba samaria baya yakugendera kubolia barayibe kinyancho chonsi bali babwato moyo bwanja kwene kibunango beka bale uburabo cyase enkiyiga ebwato butakowere elio umano yiga achikonyara kobaga goswase University ya Eldoret elio anyara kobaga konyorege somo asairere nganigo arangeliwa kuchikonyara kobaga gosomero bwalimu ase orusege rwa science kamba bwaki paka sana ne paka antura mbodi na mama na kibono nkomenya igo nkonganya koruwe yana mutinyi mwana ne to nganya nyasaye na manyete aho tu karansa igamba kabwaki abwana ta ku report tara 25 mutinyi yona makende ngero to bwata nonya no go kene ngero to bankire kende yonse timbu atinche kende ka kinda bagaine pin amoso nyomba abukende nke yono nare ko sababa aba minto baba cherusa kama ni rebo cherusa mamani egabana hamosinyari yabo chanu aga kina sababa ko nyimo ndo serio mwana isiko na nafaa kuripoti shule 25th August
na pesa imekosekana, so ningeomba wasamaria wema wanisaidie ili niende shule. Ningependa kuomba mtu yeyote yule ni mwenye ana roho safi anisaidie niende shule, nami nitashukuru sana. Naomba tu kwa roho ya huruma mnisaidie. Iginkuripotere getaseni kia wanjete kia Gatembe kuruiga imeye kaunti ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara. Abasai kurwase sub-county use sub-location yomokonge imeyabo basi ni goba nyora amigilio iguru ya masomo yekerero gose digital economy nabo igo ni goba segeto kubika omukya no kuyarigania gose kwirwanirira ogotwara umanyi bodo bwekerero promoseketo Gilbert Kobe akotamanya nime ya omokonge sublocation asaba sai kurwa orogongo ruiga bacha na sobwamo aseganga yo kwenyorera amaigilio a computer amona yanda mange asogusirwa ne wizara ya mangana yo werania oboraria amangana a digital economy yekobwatarana neria ya Huawei konyora mafundisho ayarara tokonye go fit ase oboroso kwense yeiga kuruguna twache taiga yeboni gani gere wiki ya kabere ndoche nganto genderete gosoma buya na konyora ebinte binge igoro ya computer ebitotamanyite abasabu ni go barokia okogokiko kwabo asokorenterwa amaigeria yaiga asogosemeria buna mbache komento bumanyi unabona nene ibinto mbere twasome tigunga kumanya abantu mbare baria bagutwara ubongainereria samangana online tugatebigunga ndo baisa gukiriki kilinki otamanyeti koyaneria wanafunzi ba minto ngambi ya mono asokora umukigocha kuyifundisha mangana ya kompyuta tobwatera nerinde tochikonyora ubumanyi buri obuya nto twara ubumanyi buri bogochiko ibe binto by'abantu gwetera chi kompyuta abande nigo bamwakeire mbuya omuriki obotambe ase wizara ntenenera Steven Isaboke aso kunyororo gongoro iga bensemo ya bubasi na gukonya abana basae kwimanya na kumanya digital economy ase korengana ne chirere bono wakera EPS yeto Steven Isaboke biamono aso gotunyora buna bamasige batoretera amangana computer pe bali tangani kendra gotoretera gutabe twakirembia muno igitambukire kenigo giasirirwe n'ababwatani barengeo ase kubwaterana na komenta obumanyi bwage digitali amasoma ya twanyora tariga aguchigotomeki to baba kurumi iga gotomeki to babantu bare abayase society nainde togenderere koro kina abande abataramanya mangana ndonspi igoro ya computer Alfred Sosi no mokonyi bumo chief kurwa se sublocation yo mokonge akire igase ngiyogo cha ko kopeka basaba iga bagosomera digital skills bigere batwara moyo bagendere gosoma na inde batumeke skill ibanyorire bia engakiya rero abasai nigo batakire banyore skills necho erinde chibakonye banyare ko nyora gukora gasi na kwerike emirimo erinde banyare kwenyorera eng'eria baragira banyora njira bakoragira na kwegenderera economically igo igentekene kabisa nuko beka abasao moyo na abasai bande tubaboria kere into muneke agiakira ase ang'ena ase bari baire opportunity bayetumeka bia atumeke chance eyo banyora ebintu ebyo ase enjo na byo biraba konya se amatuka yiga bono tore n'ubumanyi bonga buno buiga bwakeirie sabari enkoro ya wererania ase bwaorobirie na kwenekigwa koba burunge na gukora yarama ya ase njera erbwango mono kuri boteria Gatembe TV kurwa sensemo ya turwa mokonge sublocation ya sensemo ya bubasi Marieta Nenche Gilbert Kobi Abarundia chipikipigo bamanyikati na bodaboda kurwase kaunti ya Nyamira nigo basegeture kwenekia kubwatia machiko na marogo apara chinga kibarasi mirimo yabo ukwana chinga ki chigikaro elio kyabareta usiki kyabareta mo abanyakirugo kurwa chi stage ao imejorogungo ro Nyamira Nyamira South Mobase Commander wegeta senikyo Pauline Mwita nigo akureire
bali batari kubwatia amarogo ayo egento omunyakerogo bwe sector eyo korwa ase ensemo ya Nyamira Omoske Bernard Orindo asingereire na gotebuna gwikaba bwatia machiko n'amarogo bunabekire Polikapukara igagutumanya asama tukabwango igani yebikora bimibasokano yekibara byagendera ko bikomentekana nechinga kichiga emburegende tugutwatsa insamo chinyinga imeyorogongo rwa Gusii igo abanyakiruga baiga bechi boda boda kurwase stage aho imejerusagiro igarwa Nyamira South banyarako bagotwale gekaro egekirano konyora megilio na kibakwirinda chinga kibarase kibara abarai bonsi bechi stage kwa Nyamira South to umiranire ga police station asokwamisho amangana boda boda na serikali yetu no yalenga yonsi. So tumekuja kuhamasisha kwamba ni muhimu wana bodaboda wakuwe na road safety ili wajue kwamba wanapokuwa wakitumia barabara wakuwe wamehitimu, wamesoma sheria ya barabara na pia wamepata driving license. Obuyabu insurance ya corona jete insurance kwanza alitangani igere kombali salio tuale ekero umanyego soyega pigipigi osegali ya upara obuyabu mboli buna nikeso achali ebe aguno eko konya anyo bugole tiumia osegwa salikende nomusangirikano nyara kuba gwikiranwa muno munyakirogo we sector ya boda boda kurase county ya Nyamira Sereta Bernard Orindo omobase commander we chinseme chiga cha Nyamira Asereta Paulina Mwita egati yababwatani ba sector y'obosombi abo babwatukira bosemya nanenego chasi abana boda boda abayiga ngakibaboneta kunyariko bakwirinda chingaki bale ase ebara. So tuwe waangalifu wa barabarani sana sana, unaona kama wakati huu wa mvua tuwe waangalifu sana, limit our speeds to avoid alcoholism wakati tunaendesha, tukuwe wasafi, pikipiki zetu viti to make sure ile inabeba abiria iko in order. Abiria wetu tumewabeba vizuri. Unajua kuna wale abiria wanapenda kukaa sijui naitwaje ile una face hivi itakikani olengana mo no base command uyiga Sereta Paulina Mwita niga basemira bana boda boda bagakuwa na kimunango bwati bale amarago eye sector ya boda boda na nechinga kibago korobo sombi bwabo eliwe tanga korwa samabe angabuna yiga. Make sure wewe kama rider kwanza jiangalie wewe kimwili wako, make sure uko na helmet. Hiyo helmet ni muhimu sana sana. Kwanza siku hizi sisi tunaambiwa ukituma hata kama ni accident, taja kwamba huyu mtu alikuwa amebeba nini? Helmet. So hiyo helmet wana insist on that. Kwa sababu ni muhimu. That's why iliwekwa hapa. Na make sure abiria wako mwenye umebeba, unaruhusiwa kubeba mmoja, si wawili, ni mmoja. Make sure hata yeye amevaa helmet, ako na reflector, na uko na driving license, wengi hawana. Nigento kolenganamo na abagendi abaiga ba boda boda batogirie na kuria eiranga mbati kunyaraka bakoira ujumbe yo guchasa abande elio kwene kibunango kyane bali mebasakano y'ekibara na kulinda amagima y'abana boda boda chingaki bali asimiremo yabo. So ingana nale koira guchasa abantu baminto libandu chikurukalia batale kunyara wikaga montera bondo bwensi ukurukunga no mona boda boda tumasako karama mojono na masini niyo gutoka para onye tobege tintu ngeli reflector ne helmet kubati kana machiko twanya arabono iga ntuchi kwa basigali baminto bachira iga bageni ga sienkongu tia tobeke ebintu ebyo tukona kuligiria ebintu ebiri totarana lakini entu ngeli reflector ne helmet is comparison. Thank you. Ginko reporter igeta senikia gatembe kuriga imeje county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara. Egatia bamenyi korwa ase county ya Nyamira nigo besokirie na korokia okogokio kwabo igoro y'omwakilishi bwabangina baswati korwa ase county ga ya Nyamira Omoske Omoswati Jerusha Mumanye kuralikuwa koba Omoswati namba emo ase ensengima miremo yaye ne kiombe yani gose nokoba nere obeire omuya ase ekiombe kalegia global ranking ukwana nigo batogiri omukyoye na nigo batanga okobeka kwa yomukya kwa na kukwagarire kobekwa namba emo ono twale gukwana nga omongi no ito cherusa moigweta mangana gukora
nonyetaria amang'ana ya igoroka amang'ana abeire ogokora ase Nyamira County na isiko ya Nyamira County munyamanyeti bono onye mwaigure ng'a ase ebinto achire gokora isiko biabeire nero omokorire number 1 ntunto tige ko mwari bagabe number 1 muno omong'ino itu etotagete kieye omong'ina Cherusa okorire amang'ana amanene nje ngoteba Cherusa momanyi otokonyire otoire amafuri otokoreire ebinto ebinge omong'ina oyo igara omoremu ngora rubina gote nasaba saje okwana breaking news nere gabana nangi togomotigera no tete tomara buna gradis wanga moroche amenyete na Ruto ali mate nangi togotigera omong'ina na into ligago tokonya asama litango kususa ni kwamboka litanga ni kabisa ngo bene limbi yamana sogo ikagaiga na ntokore omong'ina Cherusa mbi yamana semereme miya gwakorire tiganya sago sesenie omong'ina itondo liko gotiga magega no tore amo naye mbakita gega yo moerio ni mechano yonse bitu wanyolire chira no togente kuibire binto byaito na togente kuibire chugiri paro chito chugo sumune biasi totabwa ati obokonyi twamanye no mokonyi na ro omong'ina Cherusa mumanyi na ndi kubeka to omong'ina Cherusa mumanyi kerebe awene ne twata konye ndori gotiga omong'ina Cherusa mumanyi magega amang'ana a Cherusa na nyaigure buya mang'ana Cherusa na mororire Cherusa no monto mbira bwata magendero orure kiema orura maburi iwango tebagamba yamono abangina bamito nangno kora bauru juburu baro bauru rwe biasi toko tebaiga no bakuru jubas bakane ebyombe oigerega omong'ina mizo Cherusa abangina aba muri binto abangina aba Cherusa ngajare ebirebe magega y'omuwaziri bwa ebyombe gose cooperatives goicha gotarara ekaunti ya Nyamira abuli tukolyankyo nigo abalemi gose obolemi bwekemere gyekagwa egati y'abalemi nigo besokire na kubwatuka ebirengereri byabo igoro amagani baganete igoro y'ekemeri ekega korwa ase kaunti yo serikali nengia asoboteneneri lakini koira chikagu na nere gochugutenera chikagwa asenche buna kabinga na kanire egekogera igo bagocha batoebererie baira ekero bairire bono tokobaburia basira ekero basirire igo chibasie kagu chiasirire na barau basirire gotogochukubori bari bachorete igo bagotete ng'a mbura inu mwaire serikali bono ekio na egento ekemo sana yatutandire kiabwekanire muna amang'ana echai bono nabo bachire muna eministe gocha mambia gotogosaba toche toeguri baga tokwane tobatebie naende banchire korwa abalemi boka amaoni tibatoretera amaoni koruguru bacha korigia amaoni korwa ase abalemi ekagu buna omwaka oerete amabuya igo yakonya abanto mpaka abanto bakaba ang'e gotogora echai naende bono nabo toroche na rigori rindi ribe eserikali eywo muna ekare gotorigeria tatigete gotorigeria na gotoura ekagwa kire factory ebwate rigori riaye muna yanyorire bono serikali egento yakora egiya yareta rigori chumura lakini rigori ria serikali gototebia na 80 tari rirorio ekiara chifactory nchira chione mpaka 200 naende abantu bakagochibasa bakabo baiko muguko onye nechironi bakare kora abantu siringi 80 chiba chitiga babae lakini tigo omonto akanwe kubatikana muna oboni ikagunengeya sana kiagera muna bono orotere iga bono togotora tibwati gasi nyinge ya tosiarete amariogo bono togotora toire factory chibesa chichirimo igo tokoboria nyamoka ekeragocha tabase kuegimeria chinkwana na abantu bari bagocha abe chikooperative abanyene baria abalemi bechikagwa bachandegete bagwetweka bamo obochandeki bwabo kera abantu abo barura amaoni bamanya koja bwatiriana barabuti babase koreta chikamanda koruguru ekero omwana aikire emiaka 13 riagoteba
ase abantu baria basomo aikire ekera nekera ikire ekere kiga macha tarachaka kurwekera igora gakumira namagena nekera umiranire namagena igagwaka machaya nyoa machaya arukuru moinoga igacha nechichuba mato bintu binde byonsi byemesie byonsi binabigocha nekero agocha agwakagora nyoacha nechichuba chiria rusirwo sina mataiga igagosoekera miaka 13 bonero mwote mwana agosoekera gochimate nsa ochakera omwaka 10 nabagochakera nabagochakera 10 nomo onde 12 onde 13 lakini nari chitari 13 tigata no gochakeraga gochinsa ikagagwaka limo miaka 13 omwana ochaka gonchoreri embwa yae ekora machari gagwaka machari konyora ndagucheruka mwana oyo nabakonyaga gocheruka nabakonya karo mwororo mono lakini ochakere miaka igagotirimbo gochinsari kende ngeo gekomotanga igagotirimboka pakanse aikira nse nsaria nabaranyore rigena nabaranyore liroba ririga lakini gakoyanda ekiakumira nsari getang'ani no gwaka ama gochaka gonchokana nabara onchokana negaiga nyoya orenge chuba abara onchokana negaiga miaka sana mwana nabokonyoranga asogosoma kwae bintu mbire mwana otarita gitwa amacha kwa nanga anya gonchuka aya nabakurugoro atirimboka lakini aya akonya gonchuka noche achukana nensari ni miaka 20 15 nebere kuike miaka 23 aiga no nsari bono akwamwa nyoga kwa nda bandu bakana straight abande gana bara delay no korengere ringangonga ochikobanere osingo mwanchi wae osingo tari ochikobosinko andare skuru goso tari gochia abuno nkonyara kobago birengereri bigo chencheri gosino akwebeka so nyo kwa mo society igoro ga miaka 13 mwana na bawe kansari aike na ndagende agendera gochigosi lakini kwa tomo chogete bia na bawe kansari anyagwetana ngana akorite skuru ntaite kwenda college ntaite gosoka tetkora korgen tetkora no semba mkate semo imanyeria kuruko Wilson Makori Kevin Ongeri ne Mariogi ne Chibicha nchenkuru mkate noko sembo gatembe na bogo chagaiga ankinitko romera no Bagaka Injo gatembe Injo darome Mangana man Bagina Injo mukiale bera sumi babo minto no mutindi nataliro mukiale amasaka gukyanga kai nyomba nkire boli okonyoro monginale boli nyakeuruti omongina nyakeuruti kabisa mutindi kabisa nakibono yote yo mukiale nakia tata mukiale bera sumi babo minto no mutindi pi tigagocha gocha irungu mukiale bera sumi babo minto no mutindi nyomba nebogiranga yitorogora lichoru nkangie korukwa abagesumi ili nyumba yo muizeko tachete bwega kama beke sumi ne nseme ya mwe nyumba era mukali ko ruka usema kimoko yeroka mukiale bera sumi bawo bintu no mutinde na tali mukiale masika gukyanga Bagaka Injo gatembe Injo darome Mangana man Bagina Injo Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achebwirigirie amabati enda onsialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team ya Tembo
abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo chotebereria kindi kinsi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asimigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaye chigage emerungebere na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago tena roman jinko na wigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na wigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yo akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya ouru superstores yegotoka se nyumba ya ouru complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed low